Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada ket umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggep iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Okay na yung pag daw kada kayo aming awan labas at manan iti makadkadwayo ani manong garafi nga mga ipadamak kadag iti damdamag itang oras. Manipog kadag iti ulo dag iti damdamag lokal nagbaligi a basking activity ti suporta iti solo parent garden. Nagbaling nga pa nakaisalakan iti panagmula iti kayo ijay barlig. Nagbalig iti guro ta pakakumababaan akan panaka ragsakan na pakakon congratulations kini Islay bumugaw ken iti entero at team na. Iti dati mapay nga ulo dagiti damdamag nagbaligi celebrar iti barangay dagdag iti Nutrition Day. Iti tato mapangaulo na kiti damdamag Sagada LGU in lepas iti panakarambak iti National Nutrition Month 2026. Imparang ay iti nasalun at trabahador kan lugar iti trabaho. Para kadagiti detalye dagiti damdamag may sayang katiti ken nabaligi itang aldaw iti baski dinapinsan nga aldaw iti activity ti sango ti Centrum Building amang suporta iti Solo Parents Garden. Daytoy nga inisyatiba ket inorganisada iti agnanarid ken si Pupuso a voluntaryo tapno mangurnong iti pondo a paggatang kadagiti sabong a may mula iti Harden. Ti Harden ket may patungtong may palto iti repairing ken landscaping amang pundar wino mapundaran babaw iti municipal local government kalpasan na aprobaran babaw iti Municipal Development Council MDC iti panginagitalan ni Mayor Felicito Dula. Bayat o yan dahil iti panakay patungpal dahil ito yung proyekto, nagrugi dagiti voluntaryo iti dahil ito yung basking activity tapno makaurnong iti punto apang gatang iti ad-adaan na uno sa kinapintas apan nakay mula dagiti sabong. Dagiti voluntaryo akamang iti Sagada Solo Parents Club kat nabayagan panggapda iti panagmula iti sabong asan lang ang maaramat iti iglesia no diket mabalin mo't pagbalinan iti pagtaudan iti pagbiyagan inton adaan ti umdas a pundo ken kagamitan. Dahito yung aktibidad kat mga parangarang iti kinasipod panagkaykaysa. Akan panangibto da amang ipatungpal iti dayta apanggap may sa atukad iti tunggal gundaway. Ti basking activity katagtultuloy aging gaam maurnong iti kasapulan a pundo saan lang amang suporta iti may sana yung baga panggap no dikat nang tedmat iti rag-o ken panaglinglawa kadagiti umili.
Itang iti na palabas nga daw, umabot iti 8,191.75 iti naornong donasyon. Agyaman dagiti Soloprens iti aming na imbaga puso anang iti suporta ken donasyon anang aramid iti daytoy nga aktibidad ana baligi. Agyaman met dagiti Soloprens unay kadagiti natalinaay ken natalged a performers anang ibingay iti oras, talento ken musika anang tudbiag iti daytoy anapateg a panggap. Iti dumapalukala damdamag iti Barlig Mountain Province iti naglugi ti panagmula ti kayo ket nagbalin apan ng kaisalakan iti maysa residente kalpasan na dagos ani rumuar dagiti pulis ken dumapay responder tapno tulungan da iti lalaki na itumba iti maysa a banger. Idi Hulyo 31, 2026 dagiti personal ti Barlig Municipal Police Station MPS kan 2nd Platoon, 2nd Mountain Province Provincial Mobile Force Company wino MPPMFC babawen iti panangidalan ni PCPT Melvin L. Salvador ang Acting Chief of Police ket agmulmula da iti kayo ijay Sitio Kabawa akadwa dagiti Personal Bureau of Fire Protection BFB Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office MDRRMO ken dagiti opisyal iti Local Government Unit LGU. Bayat iti aktibidad, nakawat da iti damag ang maysa residente iti na itumba iti agarupo a metro akaunag iti banger iti Sitio Fururang Barangay Lias Kanloran. Ken nakapadas iti nadagsen a donor iti likod na. Saan nga nabayag? Inside ang dagiti responder iti panagmula iti kayo ket dago sa napan iti lugar iti insidente tapno mangidaulo iti operasyon iti panakaisalakan. Idi si mangpot dan nakatibaran iti photo may sa kinaunangan awagas dagiti tataw iti Elias iti panangawag iti komunidad no adda emerhensya. Babawin iti daytoy at risyon dagiti umili ket napardas ang nagsasaruno tapno tumulong iti panakaisalakan. Babawin iti panagtitinulong dagiti umili, pulis, bumbero, MDRRM kon LGU na anad ang naiyaka iti biktima o ay masapol pag naudan iti agarop 6 kilometro analidum ken napugad dalan iti banger ken igid ti karayan. Gapo iti panagkaykay sa akin na parda sa panagsumbat iti amin na itugot ang natalget a biktima iti Barlig District Hospital sakbayan na ipan iti Bontoc General Hospital para iti ad-adapay panag-agas. Na ito nga insidente ket mangipakita manen ababawin iti panagkaykay sa na pardas a panagsumbat ken panagtitinulong ti komunidad awan ti karet saan ang malapdan. Iti na dumapay adamdamag, nagaramit iti dakkel pamatalged ni iti Igni Igorota Islay Erika Bumugaw, kalpasan pinarmak na. Babawan iti third round technical knockout TKO, iti Thai fighter ani Klim Haka for Thai Song, iti one Friday fight 164, anang third kinkwana iti maikalima, panagbalin na iti one champion ken iti maysa a kontrata ang nagatad iti $100 agaro 5.7 million. Naipakita ni Bumugaw ti panakabalin na idi maikatlo around babawin iti maysaan na pigsa a right hand an nang pilit iti referee an nang isardeng iti laban. Daytoy tinaitong pala iti maysa nga nakaskas daw panagbalin na maibusor iti Thai striker.
Babawan iti dayto ya panagbaligi umabot iti 5 dagiti pangabak ni bumbugaw iti one Friday fights nga mang papigsa iti nagan akas maysa kadagiti agtutubo abituen iti organisasyon na gapo iti napintas a panagperform na inyawat ni one championship chairman ken CEO Chatri si Diodtong kinkuha na iti kontrata nagatad iti enam numero ng mga ipapan iti opisyal apan nakai sauna iti kang runahan roster ti one championship. Dahito apan nagbaligi kat sa bali manin apan pakay pagpanakil iti region ti Cordillera ta itultuloy ni Islay Bumugaw iti parangarang iti talento dagiti igurot iti international atanghalan. Isumat ket agbalin a pagwadan ken inspirasyon kadagiti agtarigagay a Filipino a martial artist babaen iti kinaturod kinaamuna ken kinasipod iti puso na. Baka congratulations Islay Bumugaw ken iti entero team agtultuloy kuma iti panagbalin ken panangitag-ay iti nagan ti Cordillera ken ti Pilipinas. Iti tatumapay detalye iti damdamag nagbaligi mata nag-celebrar iti barangay Dagdag iti Nutrition Day babaw iti masaan na patag maikaisuro programa. Dagiti personal ti Sagada Municipal Police Station MPS ket nang itaulo iti panangisiguro kadagiti naganak ken agtutubo may panggep iti umno a panangan nasaya at kaugalian iti panagmula ken panangan kastamot iti panangliklik kadagiti illegal droga. Dagiti parang iti Bureau of Fire Protection BFP ket natalgad mat iti adal maipanggep iti panagsalaknib ken pananglapod iti uram. Nang tedmat iti Municipal Health Office MHO iti liktura amang ipaganatgat iti kinapatag ti umno a nutrisyon ken iti nasalon at panagbiag. Paragsakmat iti Dagdag Zumba Group babaw iti nasaya at presentasyon da bayat dagiti ubing iti daycare ket nang ipangarang wenno nang iparang iti information number ang nagnayon wenno nang nayon iti kinasaya at ti programa. Pasatmat iti celebration dagiti poster making ken AC writing contest nga dadua sumali manipod iti elementarya ken upat manipod iti high school anang ipakita iti panagbalin amang liklik ken panakaawat da iti kinapateg ti nutrition. May sakadagiti karon na paset iti celebration ket iti nutritious food potluck anang isagana babaen kadagiti upat at clustered purok anang ipakita iti panagtitinulong dagiti barangay health workers wenno BHWs panangisagana mat iti barangay iti utab abins nga adda etag naayaban ken naayayo dagiti amin asimmangpot. Iti kaubuan iti kauboana na daytoy ang aktibidad ket nang ipabilig iti panakaammo aktibo a panakipaset ken panagkaykesa dagiti umili ipakaammo ti barangay Dagdag iti nauneg nga agyaman kadagiti amin nakipaset ken kadagiti katuwang anang ted iti oras suporta ken panagserbi anang aramid iti daytoy a selebrasyon nabaligi. Iti daduma pa lokal damdamag iti Sagada Mountain Province naglepas sa sibibiyag iti panakarambak ti National Nutrition Month 2026 iti lokal a gobyerno iti Sagada LGU babaw iti Municipal Health Office MHO. Agraman dagiti kaabay ahensya iti naangay iti may kaupat adaniw iti municipal
building at ipanakarambak at na ipasango babaen iti team at Philippine Plan of Action for Nutrition PPAN sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat, nutrisyon at kalikasan ating pangalagaan. Ni G. Eleuterio lumiwas kas mangibagi iti opisina ti mayor iti nangipay iti pananglukat iti mensahe sinarunod ay tati panakailawlawag iti panggap iti programa ken iti mensahe iti suportan ni Alfred Batano manipod iti Human Resource Office. Iti programa yung pakaamon ni Dr. Jovie Rose W. Borke ti Municipal Health Office ti resulta ti tawan ang medical examination dagiti empleyado ti munisipyo. Agraman dagiti na kitkita iti physical examination ken laboratory tests. Inawis na dagiti amin nga empleyado pataganda iti winapatganda iti salon at da. Ta iti na salon at na trabahador ket makatulong iti naimbag ken epektibo nagserbi iti umili. Yung palawag mat ni Dr. Umhaw iti kaipapanan iti tima iti daytoy atawon ngayon pagkanatgat na iti kinapatag ti umiso panangan regular panag-ehersisyo ken panang salaknib iti nasalon at lugar iti trabaho tapno mapapintas ti salon at ken panagtrabaho dagiti empleyado. Kabayatan na ni Municipal Mayor Felicito Dula babaen iti video conference in pa dukay kay na itinaan-anay a suporta iti opisina ti aktibidad ken panang pinasing kedan na iti panang tag-ay ti salon at ken pagimbagan dagiti empleyado ti LGU. Impakamo mo ti Philippine National Police PNP ti tuloy-tuloy a suporta dagiti programa iti nutrition ng mga parangay iti panagtaripato iti aglawlaw ken panang pabilig iti nasalon at a komunidad lugar ti trabaho ken trabahador. Inlepas ni Konsihal wanay pagadyan iti programa babaon iti panangipalagip ng iti panagrespeto iti tungkal maysa panagmaymay sa akin panangi pangpangruna ti Diyos iti amin nga aramid mapasaya ti relasyon ka mapasiglat tinasalon at ang lugar ti trabaho. Kas panagilipas iti panagrambaka nagramanan dagiti amin nga empleyado iti maysa a bottle fight wenno nagsasangwan dagiti amin nga empleyado ti maysa a bottle fight nga parang ay iti panagkakadwa panagkaykay sa akin iti kinapatag iti panagkakadwa. Iti dadumapay di tali nagiti damdamag Isli Erika Bumugaw has emerged. Iti dadumapay damdamag nagkinuna dadagiti winagtultulag dadagiti umili ti Tulgaw ken butbot ken indigenous communities adagos ay pasardeng dagiti amin a panagsisinupyat iti lasaod iti 3 a bulan kalpasan iti pinirmaan da iti maysa kangrunaan a kasuratan may papan iti ceasefire saan a darang ken tulag iti kapya iti Hulyo 30. Napirmahan ti tulag AJ Headquarters is the 503rd Infantry Brigade Ijay Kalanan, Barangay Kalanan, kalpasan iti maysa a peace dialogue as sinurungan wenno dinaluhan dagiti 15 an mangibagi iti tunggal tribo. Pakiramanan dagiti mga tagikwa iti budong konseho dagiti lalakay ken dagiti naibatay iti ugali apang pagulo in my ti Governor James Ipsido baken Johnny Maymaya
tapno suportaran da iti panakasarita para iti kapya. Sigun iti tulag, dagos nga mangrugi iti ceasefire manipod iti panakapirma ken obligarin na dagiti 2,000 asaanen nga agaramid iti anyaman a panagsisinopyat wenno panagibalos, panangamames, panangbuteng, panangamames babaen iti dagiti banta wenno sa balipay a panagaramid amang dadal iti kapya ken mangibingay iti kinatalged ti publiko. Kinuna ni Engineer Andres B. Ngawi wenno iti PEGPTD ken tagapangulo iti MBCC ana patag-unay daytoy asis fire tapno may pasubli iti normal abiyag dagiti kamang dagiti 2,000 tana apektaran ti panagadal ken panagbiagda gapo iti panagririri. Inayo na pa iti ceasefire ket manglukat iti dalan tapno maisulbar anan-anay iti panangi wenno panagbinusor babaen iti naidagaan a sistema iti budong ken dagiti umiso alinteg ti pagilyan. Ningaw iti nangidaulo iti mediation team kadwa iti tinglayan Vice Mayor Alexander B. Malasi ken Municipal Administrator Attorney Dave Bangasa. Nagkarimot dagiti 2,000 salak ni banda ti biag ti tao. Raang munda dagiti kultura ken ugali ken liklikan da iti panangiwarwaras iti saan apudno nga impormasyon. Makagargari a pahayag ken makapadakes a mensahe uray pay dagiti may palpalawag iti social media a mabalin a mangisubli wenno mangsubli iti panagririri. Tapno mapabilag iti panagtalak ti tunggal maysa saan ang mapalubusan dagiti sumali iti peace dialogue ken reconciliation meetings ang mangitugot iti paltog wenno sa balipay ang makapatayng armas iti lugar iti panagtitipon. Saan mo't ang mapalubusan iti panangiparangarang kadagiti paltog iti aming aktibidad sakop ti tulag malaksig lang kadagiti otorisado a kasoldado, pulis ken sa balipay a personal iti gobyerno nga agtungpal iti opisyal a tungkolin. Anyaman akamang iti 2,000 a lumabsing iti ceasefire agreement ket madusa iti panangited iti maysa a karabaw iti napakawan wenno napakawan a partido ken maysapay a karabaw kadagiti mangikapya wenno mangibaet. Iti anyaman a panakalabsing ti maysa a tao ket maibilang met a panakalabsing iti subtribo a kamangan na isu iti entero a subtribo ket managot iti tulag. Kinuna ti 503rd Infantry Brigade Commander Brig General Renante M. Salvador panangi uno panagbinosor ket may salaeng isolated incident ken iti kasasaad iti kapya ken kinatanggal iti entero a probinsya ket agtalinaod natal na. Inay na pay naimatangan analaing iti Philippine Army ken Philippine National Police PNP iti kasasaad ken agtultuloy iti nasideg a koordinasyon iti panagmonitor kadagiti mapasamak. Ti peace initiative ket naipasdak babawen iti Philippine Army nabuyugan iti Municipal Government of Tunglayan wenno Astan Task Force, National Commission on Indigenous Peoples in CIP, Department of the Interior and Local Government DILG, Philippine National Police PNP ken dadumapay a government agencies. Saksi iti panangkapirma iti tulag dating Layang Municipal Mayor Charles A. Abay, Municipal Vice Mayor Alexander B. Malasi, in CIP Kalinga Provincial Director Analies Marie D. Mabaza, 103rd Infantry Battalion Commander Jimrick Obias, Brig General Renante M. Salvador, PLTC OL Domingo M. Gambican,
anang ibagikan Kalinga Police Provincial Office Director Physical Police Colonel Gilbert Katiig kan CLGOO Helen Lacuesta iti DILG Tabuk City Field Office anang ibagikan DILG Kalinga Provincial Director Mayor Max G. Adong. Iti makasasad iti Panawan, iti Tropical Cycle Bulletin number 7 Tropical Depression Luis sa PH na ipablak iti alas 5 tatayag sa pa-Agosto 3 sa 2022. Agtalinad iti Tropical Depression Luis iti daytoy apig sa bayat nga agtalinaed nga agsisinaan iti baybay adaya ti Aurora. Pakada iti alas 4 ti agsapa na may basar kadagiti ami adatos ti sentro iti Tropical Depression Luis ket naibaga nga adda iti agarup 130 kilometro iti daya abagatan ti kasiguran Aurora. Iti pigsa turod iti angin 55 km per hour iti asideg ti sentro. Dagiti bugso ti angin agingga iti 70 km per hour. Central pressure 1002 iti HPA. Iti panagunod agtalinad akas lasaan ana agunod almost stationary. Iti tropical cyclone wind signal iti number 1 pegat na pigsa nga angin Panawan iti panakabaligi 36 oras when 36 oras pigsa iti angin 99 to 61 km per hour. Mabalin nga epekto iti basit agingga iti nabasit apagad iti biag iti sanikwa. So amin may pakat itan iti amin iti Isabela, amin iti Quirino, dagiti sumagmamano apasat ti Cagayan, dagiti daya ken abagatan apasat ti Apayao, daya apasat ti Kalinga, daya apasat iti Mountain Province, Parasilis ken Natonin. Daya apasat ti Ifugao, amyanan apasat ti Aurora, Pulilo Islands, amyanan apasat iti Camarines Norte. Iti sabali pay apagad na pigsa atudo, iti Tropical Depression Luis ken iti habagat kat mangyag, iti napigsa atudo iti sumagmamano a lugar. Agtultuloy asuroton dagiti weather advisories ti Pag-asa. Napigsa nga angin ti habagat ken iti impluwensya ti Luis ket mangyag iti napigsa agingga iti gale force abugso iti angin iti kaduan pasat ti Luzon ken Visayas kastamot kadagiti sumagmamano a probinsya iti Mindanao nang nangruna kadagiti baybay ken Kabakiran. Dagita pa lang dagiti damdamag, maiya bingay tayo itatanga agsapak wenno itatanga aldaw, na imbag man ng aldaw kata kayo amin nga awan labas, iti nang ibingay ka dagiti damdamag awan sabali, anim manong yo Rafi.